pine trees, naglamok, nagpeaceful, mangagmudagi uniti bilit. Amoy datoy kami bagyo niya. Haan! Datoy kami lang, ayan ti. Bagyulin, laon yan. Haan mo lang amin nga di San Juan, ti laon iso nga tata ipasyar kayo mat ditoy. Perfect place nga agmuni-muni. Kin very accessible lang no aggapo ka ti San Fernando. Iso intayo. Tagna kami ditoy ayan ti Baksil. Hammo talaga marit na agbiyabiyahe ka ti adayo. Tani nagmamayak mo ti makikita. Nagalupay ti kalding di kalsada. Kami naman malayan datoy kami mat gaya man ay ti Bagulin. Itoy ayan ti Kudal Park. Grabe, sabsabali di view dito'y. Kita nyo makitakpay di poro point dito'y. Kita nyo day beyond the pine trees. No izum mo talaga nga pirmi. Makitam around La Union. Dito'y mat ayan ti Banger. No izum mo da dyan di wholesome ni ayan ti Baknotan. So imagine no kasano ka nga to dito'y. Iso naglam. So pirma appreciate ko pa'y tani. Dagyubing dito'y hanga di man nag-cellphone. Kita nyo na Dito'y ti met nga pag-data na nga di pagoda. Pre nga mapukaw ti marunggay for today's video. Adin. Jayo dun, tamarunggay. Hintay mo nagtaka mo. Kaya di lami-lami is na makapakursing. Mayat agitugo dito iti ka inarakop na. Lalo no tinaga na ka Lijan Dokosin. Ano ni Edwin Flores. Wino ni Judy Ann Apelado. Dagita ti itugo yun dito. Shout out kin bari-barikan niya yo apo. Ken ti mayat pay ditoy awan ti mavandalism dagi great artist ti pagoda. Stoy ati puso ni magaw-gaw at hakas lata puso mampay nga magawa pusong bato. Kastoy ati papaya ni magaw-gaw at hakas lata isa mga panay ka na mirog-rog. Damaronggayan at apay papayan manok lakurangan. Uyan, di tinola. Kompleto regado tayo mga kaibigan. Nyay Maria, naimas ka mo lang Maria. Maria, adobo wino tinola. Mayat dito ita peaceful lang, hanga crowded. Hindi lang ako makita mga ubot-ubot. Talaga no may katoy, agbuni-muni ka dito. Mapanuno mo aming nga si daam no bigat. Panuno mo aming nga nagkurangan na. Kidding aside, I think this is one of the hidden gems of La Union. Dito'y tipo pagdatam, tibo nga pamilyam. Tani, mabaling kag luksong baka dito'y igras nga dito'y ag-volleyball. Wino saan, agsuro nga agbay. Quality. Ito iti Alibayan Hall at Kudal People's Park. Dito'y Tagudtud, Bagulin, La Union. Senior Citizen Project. Dito'y gayam ti meeting place dagiti Marites. Senior Marites. Baka diyo pa'y amu. Nga dato'y mamma ni, ti pagagapon ti Boy. Dato'y ti may isang produkto ti Bagulin. Boy. No, hampay lang na puros. Girl pa'y lang. Oo, gumatang kay ti Boy. Boy ka puros, Matang ti ti Boy dito ang ti Bagulin. Tagumano dati, Anday? 110 la dato. So, no umay kay to, yung ti Kudal, gumatang kay pay Boy yun eh. San na dato pati di nakaraan mo. Tanong makamove on kan Mildred. Gumatang tayo pay manggani with armang dato yun. Hapanan, quality. Sorry no, papalang kayo with mga Mildred. Anda pa'y gayang ti store nga asidig dito. Iso makapapud trip. Masisipod na dito yung banta niya. Tikman ang mungam sa baligamin di Sayana when I'm connected to nature. This is the very same feeling di adda kami di Switzerland. Siyempre aramid ni apon ko naman. Kalaingan nga artist ti buong lubong. Iso nga pumantay dagita building kaskadaan niya mga aramid ti tao. 10 pesos lang gayam ti entrance fee dito. Iso may kayon tuman. Kin nakabsut ti signal dito. Iso nga no banding ti birok mo. Dito yan dayta ay ti Kudal Park Bagulin La Union. Till next time Bagulin. Oh no!